Idi timaray na dito sir, nga natalyaw iso na kasi naka-white iso na sir, kinaka-black ti pants na. Di timalyaw na nga nagpangato, nakitag iso na sir nga, kasi giant ti inaramid nan. Diyak amo tiri na kon, anak ko, kung nakapay nga inaramid mo, kung kasi in-kaskas ta sir, dito yung nga bato. Kasi kukat, pag isa lang nga magawat ko DJ, saka na sir. Okay po. Itatan, kaputa may misa nga rin sir, nagtartaray nga nagpakasyay, iso nga imay niipag ko, nagpapababa, nagpapaarayat na, iso DJ, imay niipag ko, pinauna nato barok, inukukas na DJ, tapos inalalayan na karon ni Antina, jak pinapupuutan di pa nang ibaba ditoy, tabarang adape lang biyag ng amsyak sir, nagtartaray nga nagpababa nga nagpapaarayat sir. Iti karitagun daway mga ka-JCQ ket adateng mismo dito ya sirok iti Acacia Tree dito ya sitio proper iti barangay Tabug iti siyudad ti Batak. Gapuanan nata itay kalabes nga aldaw mga kaibigan ket adda iti maibaga tayo nga iso na ket nagtay usar na iti detoy tali. Istorya detoy mother na ket nga ditoy iti nakadiskubrianda nga iso namatan iti kalabes nga aldaw ket awan meten iti biag na. Intay buyaan dati panagisarsarita ti JCQ Online TV Channel, iti karetoy mother na mga kaibigan. Bali, kiday nga aldaw sir, Martis niya. Ti Lunes, napansimrak iso na sir. Ti ko na nakanyak sir, mama inagbasa, tahaan matunay nga nasakit ti ulok. Tati problema na ngamin sir, so DJ ado ti absent na, agsakit ti kananayon ti ulo na, numabigata na sakit ti ulo na. Katnorik na iso na sir, okay mat, hanmat nga gurigor. Idi damo nga nagsakit ti ulo na sir, bali nagawid iso na sir, ti aldaw. Apay anak ko, adaka, kunak, tatan sir, ti imbaga na, mama nasakit ti ulo, nagpakada na kiniteacher ko. So kunana, madinak, pinaruwar ko mati sikyo nga minikan nakti pas sleep nga intid ni teacher tapno itid ko kidi sikyo tapno kwa intulod nakpay ti classmate ko nga inpalugan ko nana. So gaputa kas jay laong syempre kas ina sir. Madanagan ka ore awang gurigor ta anak mo tag adari-iri inaan na iso nga anak ko intag pa-check up no bigat we biskida jay pa-check up ko sir. Iso na tahimik iso na sir haan nga deti haan nga no ham nga kasaritan. Madi na ibagan, di na sakit nan. Awan mo't sa bali nga ibagbaga na sir, nga di jay ulo na. Okay po. Ti Merkulis kiday jay, mama nasakit ti boksit ko kunana. So pinagtumar ko ti dicycloberin, idi. Okay mat idi nakatumar ti dicycloberin, haan mat nga agbatikal basta si makit kasyay. Iso nga okay mat ton. Iso nga, ti ko na kanya na next week ton, anak ko, no, agkapera tayo, tanto pa-check up DJ clinic na yung bagbagan ni Kwata, baka kailangan mo talaga anak ko ti mata. Kasi amin ngamin nga activities no, kasi ko, iso matipagkuan dati cellphone, baka cellphone ko na napay ni doktora. Iso nga limiteram ti pinag-cellphone na, iso nga papasuot ko dati ginatang na nga kwa sir nga kagangay lang. Karita nga time, sa dinot ayan yung idi ma'am. Hindi nagkuiso na siya. Tay ko sir nga nakipamunpon kami, tay bagana nga makipamunpon, aghap din to iso na. Okay. Hindi ka kami nga sa nga pamilyaan, pati daipag ko, kayong ko, napan kami nakipamunpon. Kaya nga oras sir, kaputa busy kami nga tumultulong agi pa ni nga nagdaldalos, naging inaw. Idi nalpas kami nakainaw sir. Bali sinigsig aki ilalabas na sir. Apay nga ta datoy anak ko ada nga ta nakiluganan na tan daduma sir no makababa ka ngamin di ba kalsadan. Makita latta. Makita da nga magmag na ilugan da ingana waiting shed kasyay. Ada nga ta nakiluganan datoy anak ko kunak. Di ko awan lata tinauray ko ingana alas 2 nga mahaan malang pulos sir nagpari na nga kasyay ti inaramid na. Idi kuan kunada DJ kanyak nabambanog kan sa ading alaina nam ditan uray tadamdama dan tumanti inawan tayo makaina na. Iniidak pa si kaser piman DJ titugaw da wala puros ti kasla ko pampanunot ko tati kapanunutak sir na panagbasa isunan. Idi 4:30 mga 4
15 siguro sir, kung nakinilakay, kaalaan ni jay anak mo. Tatan, iti dumato yung sir, di kiti aso, agkalawikiw da nga sumabat. Di ka inkastak idata mabisinda siguro ng timpla akti kananda sir, jak pinakasukat, tinimplak di kananda pinakan ko ida. Di nakapakanak sir nagbuggo akti imak, kinitak jiri daw. Jiri daw mingamin sir, hanga nakakandado ngam ada ka din na. Okay po. Kunak, apay nga tanga nakalukat tiri daw. Hindi sumurak na kon sir, di kad adad tay washing, natalyaw ko jibag na nga inusar na nga napan Nagbasa. nakipamunpon, Okay. tay Yes, batit ma'am. na nga bag. Linukatak sir, apay ada tay cellphone na, kinitak, 80%. Apay tay anak ko, 80% yung cellphone na. No ada iso na ngamin, inus-usar na. Tatan insublik sir, sumuro ka, kinitak di salapayan, di nagsukatan na. Awan mo tay nagsukatan na, kinitak di bag na, isupay lang ti ayan na, sipod tay bigat. Rimornak sir, kasla lang, jak malaman di marik na kun medyo kasiguro nagparik na. Idi rimornak sir, kinita di sapatos na. Isupay lang ti ayan na sir, agabay mo dati sapatos na, isupay lang ti ayan na hamang anakot ko ti. Ngamin sumangsang pat iso na sir, bali, Yernos na. di sapatos na sir, no sumbrok, di jay na palang asiligiri daw, iparabaw na ijay pati medyas na nakaparabaw. Okay po. Tatan, nasdaawa kun sir ata iso pala ornos na di jay sapatos na, agabay damot. Ti pakas daawak, kinitak di chinelas na sir, awan ti pagsukatan na. So nagtibayo nak, maditiri na kun. Anggo, konakta, anggo ngamin ti pangawag mi kanya na sir, ti sipod idi kinabatit na. Di kad nagpukawak, awan sumungbat sir, nga maditiri na kun sir, kasi awan dati, ati kasla, agkapsot tayo tumang ko, tagayam, adagayam iso na nakabitin dito yan sir. Kasano nga napanunot mo ma'am nga imay ditoy? Kastoy sir, nagpuli ka, awak kini antina, adadta ni anggo konak. Awan ditoy kunana. Kita am idtain ni nana dati akin tinga nga balay sir kasi isa Okay. pagigana ni katuganga kinikayong ko. Kinitak sir sinirip ko awan iso na sir. Tatan pimababa akon tatalaga nga maditiri nak sir. Biro ko mo. Biro ko naglawlawak. Tatan napanak ito'y CR mi sir. Ni style namin sir no ada GCR hanga sumungsong bat no ada iso na GCR. So nga ti style ko di lukatak. Isda ada iso na. Ngam gaputa awan sir, ada tako dito yung red nga batit. Natalyaw ko sir gita ko. Napanunot ko nga baka nagsakit di ulo na ta nagtawing Oo. ta Sa bali nakapayaan na. na ishoot. Nagpinaspasak sir. Ngam before nga dumating nak dito bito sir, hanak pay nakadanon. Kasla sa bali talaga ti agpari na kanya kon sir. Kasla jak mailaw lawago. Gila may iska idin. Un sir, dati nagpari na nga talaga ta adi sunod to'y nakabitin nun. Idi before nga dumating nakibito. Medyo di kiti nga kalding mi sir adad to'y lang lawlaw mi. Okay po. Ti malyaw nak nga pasaid ng pangato iso mo ti nakita krito yun sir di ka nagtartaraya ka nako apayon ko nagti kanya na sir. Iguyod ko dyan sa ka na sir kat umirting mat dati talina dito sir. Iso DJ ti nervous Nalami ko. isi din, ma'am. Nalami isi din sir ken medyo Timbang kenen. aring tangkunan ta nakangiisit to'y ulo na sir ken sa ka na. Bali nagtartarayak no ka sir nga nagpaarayat kiniipag ko. Tapos niipag ko kintay barok. Kinday anak na iso tinagtaray ito. Ma'am, dati nga di balasang iyo, amo na ti umuli, ti kayo? Haan iso na nga managuli sir. Ngam dito'y ti ko nak jak amo no kinasano na sir baka nagbatay lang iso na nga ta DJ sir DJ ti dihaan mi Nung ayan no amo. tinakay kabilan di tali idi ma'am. Bali haan ko nga kinitkitan sir ngam detoy. Idi ti maray na ditoy sir nga natalyaw iso na kasi naka-white iso na sir kinaka-black ti pants na. Di ti malyaw na nga nagpangato nakita iso na sir nga kasi jayin ti inaramid nan. Jak amo tiri na kon anak ko kung nakapay inaramin mo ko kasi inkaskas ta sir dito yung nga bato kasi kukat pag isa lang nga magawat ko DJ saka na sir Okay po. itatan kaputa may misa nga rod sir nagtartaray nga nagpakasyay iso nga imay niipag ko nagpapababa nagpapaarayat nak iso DJ
may niipag ko, pinauna nato ibarok. Inukukas na di jay, tapos inalalayan na karon ni Antina, jak pinapupuutan di pa nang ibaba dito tabarang ada lang biyag ng amsyak sir. Nagtartaray ka, nagpababa nga, nagpapaarayat sir. Ma'am, iti karita gundaway, patyan yung isunat ng iyuli nga tali. Ta ko nam tatay nga, haan na, iti kalabes ket haan na met nga, kaya iti umuli tinangato. Tanangato deto'y ayan na. Di nga ron amo sir, no apay ti ko napay ni amana, kasano nga ta pinaguli na sir, di jay nga kangato. Kasi di gawat jay saka na, pag iso lang nga magawat di saka na, hang ko nga namirmira di jay tali sir, no ayan na nga banda tinang baudan na. Kasi di jay nervyos ko sir, kada kuha ko, aglalaukan nga mari na ako, iso nga nagtartaray, di jay nga nagibibitin di jay, nalabsan nga turod-turod sir nga daabot dita. Okay po. Bali di jay tinagpaypayapayak kiti karuba, iso si Mang Atda sir. Pinapainom dak ti danom, handa nga pinalubusan nga sublianak tay anak ko, taamuda nga maditiri nak idi sir. Pinaypaypayan dak pay ide, pinapainom dak ti danom. Uray ta ada jay nga nangaray ta anak mo pakalma ang palang tirik nam sa tayo sumangat kung kunada sir. So karito gundaway ma'am, patyen iti pamilyayo kan of course si kaken ti father na nga inubra na nga memesa di jay. Siguro sir, nga ami amo no kasano ti pinangaramid na tanang ato. Mabuteng met nga umulit na nga to. Detoy sir nga pagid-idda ami ti kwa ngamin detoy sir, no summer sir, di kad kapudot. Agala kami ti karton dito nga pagap-apa mi dita isubahili no ka iso ti pagid-idda ami no ka dita sir. Okay. Awang met tikas lang nakita yung surat, text or anyaman nga notes kumang DJ nga inarabid na ket impaka muna kada kayo. Awan sir, kasi ti idi naala da iso na ti rabiin kasi imay digiti pulisan, imay da doktoran. Ti bala mi kumapay idi sir, bali pabigatang mi pailaeng. Kaputan na i-report mi ti pulis, tapos na amuamutan ti sa karubaan. Imay ni doktora, di ka DJ lang tugaw mi matinang paidaan mi kanya na, napapamiso na. Ada iti plano yung mangi pa-imbestigar iti biyang ti PNP no anya nga talagat napasama kanya na. Ada no ka sir, kasi ada dati kasinsin na ijay Manila nga jak amo sir no kernel iso na ijay kasta balik kasinsin nila kay ko balik na ipadpadamag mo tan digiti ka kasinsin na kasi tinapasamak kay anak mi bali agim imbestigar iso na sir iso nga iso di kasarsaritak before kayo Yes nga po. nakasarita kasi kunada sir no di pinagsakit ti ulo na papacheck up kumat iso na kumat nga binaybayan so amuna no kasano ti panang patig ko kanya na iso nga nagrabaw nga rason sir nga aramidin na Awang dijay madigitikas lang problema na iti kalabes ma'am nga naibagbaga na kanyayo. awan mat sir kasi no kuhaan kami mat nga managapa kini lakay no lang adalang mat basit nga kuha tay gagangay lang. Lastly, anatikas lang ikid daw mo iti biyang ti PNP. Tapno tikas na ket mapenekyo no anya talaga iti napasamak kada iti balasang mo. Kati daw dawat ko kumaser ko aksyonan da nga sigod arami din dati amin nga kabaalan da sir tapno maamuan mi mat nga pamilya no ana nga talaga tigapuna kasi no da kami sir awam mo ti kumagapuna nga nadagsen tapno arami din na DJ nga pinangketel na ti bukod na nga biag sir. Awam mo ti amomi iso nga ti kunada sir baka ada na ununag nga problema na nga haan na lang na ibagbaga kanya mi ngam kunakot apay nga kwa apay nga dinala ko maimbagbaga kanya idin to ta ibagbaga mo anak ko no adanto ti boyfriend mo ket siyak to ti mo na nga pangibagaam hana nga gungot anak ko kasi gagangay deta naglablabasa mo tinapatig kat priority mo ti pinagadal mo kuna kanya na un mama kunana.